kaham ni bagwi se. Hari. Obo botni tam tam se thorjaknai ta. Nai bo nok ti ta khitan. Kaka bo kisa santi kok sadi ba. Ta do santi kok sanani phatwi thaka. Bo boro nasa kok khnaya. Ha? Rang koi bar khoros khainani? Ei, nung bo hinde, tho nung bo hinde. Mane aini bwrwi ni guardian rok horo phaiwi ano miya horo phaiwi se aini bwrwi no twlangna hinwi amtwi amtwi khairwi jobordosti khairwi yagrok soprepwi bu togwi borok chwng kainwi no bule bukha haiphano chwng kunu aini ang mane ba ma babu swngo haiphano borok nai no tongo borok abo swkangno naimani se karone. Chini to kwrwi, chwng to kwrwi borok no thik ase. Chwng to kwrwi borok ang no, ang manwi bo kwrwi borok no ang. Haiphano kwrwi borok no kwrwi no ta hindi. Bo o kwrwi borok pho waisa waisa le chanai bile. Haiya da. Hwnkhe bo bo waisa waisa le chanai kwrwi borok phano. Ang bagwi no uansugwi kisa kok sadi hinwi. Bo tabuk bwrwi bo sai thangkhe tabuk pregnant se. 3 mas wngkha bo pregnant mani. Hwnkhe 3 mas hwnkhe sakha ta bo amtwi amtwi rok ta khe khudi, bo bo amtwi amtwi wngwi tongkho, olo khe dukhu rok mani se tamo wngna se bono ang bujirwi sa sukha. Uff, kubui hamjakgo hinma bo kisani kok ya. Nang khe thwi phano se mano, teibo kagwi maya hinma le tini mokol baithang se nugwi risiu. Display nugwi tongma chwlani mung Jokuriang kami Ambasa bwkhak tei bwrwini mung wngkha Nisa Debbarma kami Dumasora. Tabuk tamo wngkha hinba O chwla bai bwrwino bwrwini bumasong laithani salo swkagwi twlangna hwnwi romphre soprewi naisukha. Haiphano bwrwi Nisa Debbarma i chwla Jokuriano hamjakma bagwi kakna soya khoroknwi kwbagwi kablwi tongmani nukjakha. Borokni atwi hamjakma nugwi ani o bwkha bisingo kaisa kok simi uansukma phaio, "Uff, ano bo khoroksa swk bwrwi adikhe kubui hamjaknai tongkhe, ang bo bini bagwi jan pran rwui hamjak naikimo," hwnwi bwkha bisingo uansugo. But tei tamo ba kwpalo kwrwi ta. Okay, ani atwi kokno side khlai phaidi, i chwla bai bwrwi hamjaklai thani tamo problem tongwi nokni buma buphasong borokno swkangna nai tongkha, amo kaham khe khwnai sai manlaino. Chwla Jokuriang bai bwrwi Nisa Debbarma khoroknwi nugwi chajaklai phone tei kok sai jora kwtwkma hamjaklai tongkha. Tei sal kwtwkmani ulo khoroknwi bwskango malaiwi chwla i bwrwini kami nogo chamri hai khe thang tongwi kha. A jora rogo bwrwini buma buphasong amswk khe i chwla Jokuriano chajakya care khaiya chuak rok nwgwi phaikhe chwlano khuk hamya khuk sitra bai kutukna rok chengkha. Amo hakimang chwla o bwrwini kami nogo 1 month eba 1 mas kahai kosto khlai tongmani ulo hinkhe chwla o bwrwino dukhu nangjagwi sakha, "Ang le nogo thangwi paisinai, aro tei tongwi man glakha. Tangkhe hinkhe nini ama babu ano chajakya, ang bahai tongwi manai. Nwng jodi ano kubui bwkha bai hamjago hinkhe ani logi ang bai baksa himsidi." Chwlani atwi kokno khwnai bwrwi Nisa Debbarma dukhu nangjagwino o chwlani nogo chwla bai baksa thangwi paikha. Amo hakheno khoroknwi kha baksa khe chwlani nogo thangwi sal kwtwkma tonglai tongmani ulo tabuk hinkhe bwrwi 3 month hai khe ba 3 mas ni pregnant wngjak. But atwi jorano bwrwini buma buphasong laithani salo khe borni sajwk i bwrwino naharna bagwi chwlani kami nogo thangwi bwrwini bumasong borni sajwkno sakha, "Nogo phaisidi, nogo himdi," hinwi sopre laikha. Phiyaba a jora bwrwi nogo thana soya wngwi bini hamjakma chwla Jokuriano kwbagwi kap tongkha, "Ang tei nogo thaiya, chwngno ta swkak sidi. Ang bobaino thwiyajak tongwi thangsinai." Bwrwi amo hakhe bumasongno saui kap tongkha. A bagwi bwrwini bumasong laithani salo khe borni sajwk bwrwino twlang manliya, o chwla baino yakarwi kwlang thana nangkha. Haiphano o chwla Jokuriani bwkha bisingo tabukbo belai khe kirima tongo, bo nogo kwrwi samung khwlaina thangsani da ani bwrwi ani bihikno kebo phai sopre twlang thano. Ang ani bihikno ekdom hamjaksugo, bo kwrwi khe tongwi man glak. Bo baino nukhung khasinai tei chini 3 masni chwraibo tao bohogo tongo. Chini hamjakmo chwngno ta kebeng sidi hinwi chwla Jokuriang bini khani kok sai tini chwngno video khwlai rwkha. Omo wngkha chwla Jokuriang bai bwrwi Nisa Debbarma hamjakmani kubui kok. Tabuk bwrwini bohogo 3 masni chwrai tongo. Jodi borok kaklainani nangwi thangkhe eba swkakjakha hinkhe o bwsano khibiwi bwtharjana nangsinai. Jodi borok kha logi baksa khe tongwi tong hinkhe o chwraibo bwskang jorao achaiwi mano. Mane khe borokni chwrai khoroksa wngnai amo hai ta. Abono ta tabuk o bwrwini buma buphasong tamo uansukno tamo step naharno. Jodi borokno kubui kubuino swkagwi twlangkha hinkhe bwrwini bohogo je chwrai tongmani amo to sure no khibi rwjaknai, mungsa mungsa to khaijaknai hai de ba. Amo nwngbo angbo chwng joto sio. Hinkhe borok jodi kwthalai tongkha khe to bujilai kha baksa nijini thwi nijini borok hinwi kha baksa bujilai nakha khe to mungsa problem phaiglak hinwi chwng khao chongo. Bujina wngthung joto sijak nukjak lukurok abono. Tei amo joto nugwi khwnai chwng aro uansugwi thangkhe bo keboni buma bupha le janija bwsa eba sajwk bwrwino hamya chaya to khaina muchungya. Aboni dartwi phano bwrwi Nisa Debbarmani buma bupha songbo o chwlano kaisa jaga rogo chajakya wngwi kaina soya wngwi swkangno rok naikhena hwnwi chwng kha bisingo uansugo ta. But bwrwini buma song tangwi o chwla Chokoriano chajakya wngkha, a bisingni huijak kokle amo bwrwini buma songno kaham khe siwi sai mansinai. And aro tei khaksa phasingo naharwi uansuk naikhe bo amono sanai, tini chwla bai bwrwi hamchwla kaham khe tongwi bwkha buchwla hasi khusi tongwi tongo khe amo ekdom kaham kok se. Tangwi hinkhe o swngcharo joto borokno kubui hamjaknai bwkhano bujinai borok kaham se mana muchungjago. Thikno hamjakma rang puisa kotor wngwi mano, phiyaba khoroknwi kha baksa khe buchwla yapri sakha hinkhe kwrwi tongmani salsa gwnangbo wngwi mano. Tei aroni bisingono nokni ma babuni support logirok mankhe belaino teibo kaham kok chwrairokbo bwskang aguna bagwi phan mano. Baksa nukhungni ma babu borokni kok simi uansugwi kaham khaina muchungjago, phiyaba borokni bwsa eba sajwk tamo nai, tamo khe tongwi happy khusi wng, amo khe bwsani bagwi kisabo uansugwi naiya. Thikno chwng jotoni ma babu janija bwsano kaham khaina muchungjago, haiphano a bwsani bwkha bisingo tamo choli tong, tamo uansugwi tong, amo bo chini ma babu chwngno kaham khe siwi saimana nango hinmani kok se. Chwng aro joto nukhungni ma babuno hamya chaya hwnwi samani kok ya, sudo chwng chwrairokni bwkha bisingni koknobo kisa uansugwi naidi hwnwi o kok sajakma se. So phaidi khe i chwla Chokoriani khuktwino khwnai neno bwrwi Nisa Debbarmano kubui bwkha bai hamjak thani. Tabuk borokni tamo kebengmung tong, amorok chwng kaham khe chwlani khuktwi khwnai sai manlaino tei video no chajak tongkhe share khe rwna ta pokdi. Jotono no khulumkha, miya horni gothona. Abo wngkhai chini no. Wngkhai chini gothona wngkha wngkhai tabuk ko ma samani. Obo ani kaisa ma babu, mane ani bwrwini guardian rok horo phaiwi ano miya horo phaiwi se ani bwrwino twlangna hinwi amtwi amtwi khairwi jobordosti khairwi yago soprebwi bu togwi borok chwng kainwino bule bukha, haiphano chwng kunu ani ang mane ma babu songbo haiphano borok naino tongo. Borok tamo khaina ba. Hwnkhe tabok ko ano bo bujak kha, ani bwrwino bujak kha. Hwnkhe ayang borok nogo tongmani bo. Emne bo nogo tongmani mas kaisa, 2 mas rongnai, 2 mas kakha borok nogo tongmani. Hwnkhe tongtwi tongtwi hwnkhe last o khe tamo kha bo nogo tongmani. Ani bwkra chuak daily sapulti chuak nwng nwngwi ano kutugo, amtwi amtwi wngo, amtwi amtwi sogo, ang kunu swngjaya borok para o. Aswk obisas kwrwi khe ba iko tabuk ko para borok phano songwi nai mano, bisas khe kha je borok phano. Hwnkhe abono ma samani chuak nwngwi horo horni emne 8ta 9ta phai kutugo, kam paikha hwnkhe bo kam khaiwi paiwi chuak nwngkha hwnkhe kukutuk sa hwnkhe tabuk ko. Ani bwkrajwk bo borok kainwi kainwi no chuak nwngwi waisa le kutuk kha no. Actually tamo hwnkhe borok kainwi kainwi kutukmani hwnwi tongkhe borok abo swkangna naimani se. Karone chini to kwrwi, chwng to kwrwi borok no thik ase. Chwng to kwrwi borok ang no, ang manwi bo kwrwi borok no ang. Haiphano kwrwi borok no kwrwi no ta hinwi. Bo o kwrwi borok pho waisa waisa le chanai bile. Hai da. Hwnkhe bobo waisa waisa le chanai kwrwi borok phano. Ang bagwi no uansugwi kisa kok sadi hinwi. Ani bwkrano bo ang khub bujai nangkha. Haiphano bo se ano ulta kok yachago tamo hinwi sano bo se bo a nogo. Hwnkhe ba ang bo sakha ta. No, amtwi bagwi de, ano nohon tu phai oro buna bagwi de, hinwi ang sakha ta, a nogo, ani bwkra sono. Hwnkhe, nono kaisi kaya, kaisi kaya, no kene swkagwi se tonnai hinwi sa hwnkhe, amtwi sa hwnkhe khe ang bo tamo sasino ba chuk khe tongwi tongkha tamo. Golo kai, iko, aboni dino khe aidrop hinwi, o wali baman, wali ma ano kutukjakmani din paikha khe aidrop hinkhe ano nogo rohornai, amtwi rohornai, bui rohornai sao borok. Aidrop bo. Hwnkhe chwngbo amo kiri kha ta para hai se kwtal phaima rok ba tamo kiri ya tongma ba buini para o. Hwnkhe ba kiri kha hwnkhe ba. Hwnkhe aidrop bo emne ani bwrwi bai 4:30 eba 5ta bachai khalaikha. Nogo phailaikha ta ang bwsao ani nogo oro. Hwnkhe ani bwrwi bo tabuk ko bo bai cholemani, emne tabuk bai khe iko 8 mas kanai bo bai cholemani. 8 mas hwnkhe bo tabuk bwrwi bo sai thangkhe tabuk pregnant se 3 mas wngkha bo pregnant mani. Hwnkhe 3 mas hwnkhe Sakha ta bo amtwi amtwi rok ta khai khudi, bo bo amtwi amtwi wngwi tongkho, olo khe dukhu rok mano se tamo wngna se bono ang bujirwi sa sukha, aini ma songno, aini bwkrajwkno. Hwnkhe buji samani bo sa ang kok khwnaya, hwnkhe aini bwrwino bo iko miya ni horo phai, iko amtwi amtwi hinwi sopre bo tamo khai jobordosti khe twlang naio. Aini bwrwini bini mwnai aini sali no kwlai kha ta bobo rok yak romo busu bo aini bai no khe aini bai no hini bini bai no ta khe bini bai to borok normal se bubo bulai no rwngya tobo tulai no rwngya phan kwrwi bo bubo bulai ya kabui mang tongo ano yak rom romwi thangna se soya bo ang khe bono sa naka. Thang sidi, thang sidi hinwi bo se thangya, thangya hinwi sa hwnkhe ba ang bo tamo khai sinai ba ang bo narwk no ma ton sinai bile thangya hwnkhe ba. Hwnkhe yang bo se thangya hinwi kabui tong khe aini mane aini bwkrajwk se jobordosti khe himdi, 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 kwnwi no himdi, kwnwi no himdi hinwi sao. Hwnkhe ang tamo thang dorkar sa, ang thangya, ang tamo thang tongnai, ang thang se thangya, ang aini nok oro sa, ang tamo bui nok nogo thang tongnai sa hinwi sakha tamo. Hwnkhe omono nwng thangya phano bono rohor di sao aini bwkrajwk. Hwnkhe tamo rohor tongna se bo se thangya khe ang khe rohormanai hinwi sakha ta. Abo se ma last khe nogo thangnai bwrwi tamo sai kwla. Norokno naigana, naigada hinwi sai kwlang thango borok. Actually tamo khe amo borok naigana bolte amo abo pura meaning khai khulogwi sasuk maya do borok. Police de twi phaino, nangkhe dol de twi phaino, bola ang samya, bepho naigana no pore hinwi sao. Hwnkhe ang bo sakha ta nai khe nai khe.